Rzecznik rządu Adam Szłapka chciał zagiąć dzisiaj dziennikarkę w Polsce 24, albo przynajmniej tak mu się wydawało, że to zrobi, bo uznał widocznie, że wszyscy są takimi debilami jak on. Dzień dobry, Dominika Celińska, Telewizja w Polsce 24. Panie ministrze, według dokumentów IPN pan Jacek Dobrzyński był niegdyś związany z ORMO. Czy z punktu widzenia rządu taka przeszłość ma dziś znaczenie przy ocenie, czy dana osoba powinna pełnić funkcje publiczne? A może pani rozszyfrować ten skrót? Ochotnicza Rezerwa Milicji Obywatelskiej. Myślę, że pan minister, pan rzecznik Dobrzyński się odniósł do tych zarzutów. I jakby to nie jest coś, co bardzo mocno obciąża jego działalność. Jakby chyba z tego co wiem, to